Khulanga hi ko ni phat ni, tunia chaina ti mai thei tan na. Ka vet lou le, ka lung na si thei be ji ve. A pen ti ta bang bang, ka so ti ta bang bang ngai to ven. Tahsa a ka va nen ko si ti hi, ka lungthim a nom mong mong poi. Hiti a hi khat le, na kingailut behseh jeh a i Bible jong, i lungset te chu kijeh me kiti. Hia chu minu mipan jong, molboh ding a deilou a la ta chu bang, mi lou de. Hia chu tuni a chu ka chang an chang na hi din sepai a chu. Ava deiset mol jong na kijep khauvin, aset a na gel lou diu, beng na kibeng khauvin, aset a na gel lou diu, sapa in ka phat dinga i bol le tia na kilah diu. Keima hin an vang imacha ka lou poi, hijongle tuni hin Pakai in man na nom na nei. Pakai in iti dan man na nom na ham tile, nan sung chi bai mo pon han na piu. Manna anei, nom anei lou ho khu akhandoh lai a thi doh ji ta chu. Na, mi tamtah, jinei masa tamtah thi ta chu. Eiho tabang a jinei nom tamtah um chu. Hia chu athi ho khu gel gel lai le, Pakai in jin acha einei sah thei hi. Ka ngaito le, ka kipah behseh in, Pathen ka thangvah ding tai gel le. Jin acha einei sah ta le, ka mu tai ta, kham le thi ai lou bai le. I hinkho chu Pathen jong, Noah khang a chu ipi nati tam tile. Mihem a si ni kisih behseh chu Pathen chu. Akisih jeh a chu ipi bol am tile, tui a suhmang ta chu na. Sodom le Gomorrah khang a chu ilo kit tam, atile, mei a suhmang kit ta chu. Hia chu angailut tah. Lot te insung chu. Abu hinga ahivang a, kinu hilou da agel ahile. Ajinu chun, min asei le, Bible chun asei le, nei le gou ho. Ijat tahsan nung ngaichatna. Ijeh a chu akinu hile, chi asuh e ti chu. Hia chu tuna hi eiho jong lhagao a hi i kinu hei mang uva ahile, Pathen in eihot diu le, i vui diu ahi. Hia chu, Pakai hi lungning tah le thoh-at tah ahi, i bol vang uva ama hin don eisel nailou ahi. Ahivang a, ahung lhah nikho le, i thoh jou lou diu ahi na. Hia chu tuni hi Pentecost Day ni ahi. Ajong seitan. Solchah bung khu i sim a ahile, Pakai Jesun, vannoi leiset a mihemte chihna ana pe dan chu. Tuni nikho a hi ipi ti tam ti ahile, mi jouse chu ama ama pao a, kihou uva, ahivang a kihetthei soh kei u. Eiho hi tua hi, eiho pao eiho le ikihethei uvin, ajeh chu eiho nam khat ihi. Meitei ho ham ahilou le, Kol ho ham. Kol a hi, Kol a hi, drama kigan tam tile, apao kihelou chu. Pentecost Day ni ani khat le. Tuna hi Kol ho jong kidei to diu na. When the day of Pentecost came, they were all together in one place. Suddenly, a sound like the blowing of violent wind came from heaven and filled the whole house where they were sitting. Ati chu na. Hui le go hatah a hung kitho a, ahuipi hatah a agin a, tuchung ihe uvin. Pathen lungset in eini insung ho, abel ho akija pon. Phaitol a Pathen neilou te, ichen khompiu Meitei te, isugenthei te ho, in le lou tamtah, hui le, huipi in asuse ti thu chu, social media a pat ijao. Hiche bang gin a chu hung ging e ti chu na. Mun khat a um khom lai tah, hiche sound chu hung ging in na. Abonchauva came heaven and filled the whole house where they were sitting na. Laiya chu atouna mun uva chu hung ging ahi chu. Hichu ipi vetsah ham tile Pathen lhagao hung ahi. Hia chu tuna hung na kei na, hoitah a hi Pathen hung hi. Hoitah a igel lou uva ahile, leiset mihem hina hi, i control na hahsa ahi. Jeremiah bung 33 chang 3 chu hiche sei kit in, God says, "When you believe and pray, I will hear and answer, and when you seek and you will receive much more than what you pray for." Jeremiah themgaopa koma chu, ahitia Pathen in asei je, nangman tahsan na nei tah le taova ahile keiman kangai ding kahin donbut ding ahi. Ateng tah le nanghon nangaichat u nathum sanga sangjo le nasajo chu kape diu nahi. Hiche lai chu natahsa ane, ane ahiu. Mi tahsa hoi tahtah ho chu achaina le hung gop chet chu ding ta chu. Hichu ipi ham tile tahsan mi, min alung ngen a ibol chu. Tunin i Pathen in asei je. Nei donbut uvin, nei kou uvin, ati chu na, Jeremiah themgao sei chu. Themgao len chu. Major prophet. Asei tan. Tahsan nei tah le taova ahile kei hon nataona kasan ding tunin. Ipi ti tao ding ham Pakai. Phase nga chan mu thei dinga nangma in Manipur gam a pat a, Churachandpur ahilou le, Kangpokpi district a pat a nahin pui uva, tuni hin, phase 2 kachai thei tauvin, tuna hi nga na kon lo kit ding kahi tauvin. Kachena uva, o, mihem kahiuvin tohset thei achom chom gari a accident thei hin, teng ta le jana mi toh kikina thei hin, eiho lang deh deh a chu jana chu mi phalou hung a boat capture abol a hita chu kikina sisuh hi. Li chan gei a hi Pathen in eiven uva, eilungset jal uva hi tuni chan gei, anga chan gei in mu, in mu thei u hitan. Tua idam uva ahile, chi chai phat a bui ne diu, chi chai phat a kigot diu, chi diu ta. Pathen in eiven na diu va tuni kal a hi, keima in. Lhasam pen tah hijongle. Lamkai hi lam kahin lou mai thei hi, nang kahin poi ahi ta se ding. Nangho sanga kitah nin hong kaman lou mai thei hi, ahivanga tuni hin. Kei a ima nei ve hih uvin lang, Pathen Bible in asei pa hi, tuni hin. Tahsan na nei tah na tao uva le, Pakai. Na tahsan na, na tao sanga sang jo le, phaiyo kape diu ti pa hi gel uvin lang. Iban teng a hi sing diu pa hi, kan tahdoh tan. Hiche lai mun dang dang sel a iga lhun theina diuvin, Pathen koma tao tin, ken tun jong, koi jong kasei tapon, hilang joh focus kabol nom jeh chun. Idam uva ahile, na sum u ten pi koi. Ichena kit uva hi, marketing chance kape diu hi, alabana marketing nache diu. Nache phat uleh, lungset tah a katao hi. Tuni in judon ho kingaito uvin. Pakai in man nanom nanei hi. Na judon chu lhat le lhat lang, kailha in na. Lamdih lam jot tauvin. Na ji nacha kipah ham nati le, na judon ngah uvin, na nisa neh ngah uvin. Ka lamkai ho kipah ham nati le, na ju nasa neh ngah uvin lang. Lampi dih jon uvin. Eisempa Pathen kipah ham nati le, tuni na neh nachah u aphalou te dalha uvin. Tahsa aphatei, apple neuvin, mango neuvin, ahilou le atui tui jat jat neuvin lang hiuvin, bu neuvin, ha neuvin, akhoh poi. Na kisap lai diu ahi, ahinla, tahsa supha thei. Lhagao tong kima thei. Insunga jong problem bol, society a jong problem bol, ju nadon pau hi, chila kham pha nau le, na u na pa un hetapouvin, nasempau Pathen kisan hetapouvin, namo pen pen uvin, namo e uvin, gancha bangin napeng uvin. Pathen mihem hi instinct emotion. Ipi dinga isem ham, gancha jouse sanga chom bia isem pau hi, ama lim bang banga isem u hi. Ama chu ilo diu ahile, thilpha ibol u ngai hi. Hia chu tuin kalin Pathen eisem pau hi, gancha ho adih tah, alon phau na tah, meilhon semna ahi. Eiho chu Pathen lungset a hi, eiho pau a kihou thei u hi. Common sense nei u hi, hiche ipi lam pen Pathen eipeh u thil khat ahi. Hia chu tuin kalin katao nom na chu adang hipon. Naote ho, tamjo kei dinga naote nahiuvin. Ahithei le, tu chunga ichena pau hi, genthei le jong leu hen. Lhagao le tahsa kisem phatna nei u hitin, thengsel in lhung u hitin, iji cha jong, kaden, hepa, he o, tu chung nakalsonpi chu, ipi nati ham, nang nidang toh kibang tapoi, kipa um vale, tia, nana welcome theina diuvin, hinkho mang uvin ti hi. Avel vel a, tarik 1 le 2 a pat a, April 1 le 2 a pat a, nakitaona, nakom uva kitao ahi na. Ol ol lang kati nom poi, kitao ahin, bol hih uvin, bol hih uvin, thilpha loi tai. Kitao ahin, chepa hi, hoitah a namelchih diu katin, jani, i um au jong, election a kipa le tua, lamkai kithang ho jong hi, rank anei poi tin noise uvin, nasanga senior lou kithang ahiuvin. Hia chu rank nei sanga, lamkai thang kithang pa hi naja diu. Ajul chi kadei chai, ahilou le chi kaneo ti kha, ta na su chu, nakihou chu kin kadei poi. Ahile bang lang, tuin, maicham koi u tin, cha koi u tin na. Maicham koi u tin, Pathen koma. Ina thei chai tao diu, achaina chu, Jonathan sahpa in, maicham ho ahin ding, ama in, amen ati diu. Pathen damsel a, ilhun te uva, ina banga hi, phat phai bu sang kit uva le. Jonathan sahpa in, eilam kai kit diu hi, phat kit diu. Oh. Pathen in, kakipah in, atangai pon, tuchung hi, atamjo hi, hinkho themna mang u hi, kakipah in. Tin tala, natua chang, i u i pa le hi jong le, Jonathan sahpa jong, Pathen in ahin tin, kakipah mama e ti hi, no jong, thu na ngai thei uvin, akisei jouse, Pathen, nani uvin, thu na ngai thei uvin, kipah mama e. Hiche i maicham u hi, Jani ang chu Buddhism jong alah uva, Pathen atao in, sahpa jong chu ma tu na jao in. Kisin, kihou to le jong in kati in. Pathen in maicham u mangcha in tin. Kihou jouse imacha hi jong le, Pathen in phatthei bohna maicham cha in tia hi. Tu kithei le chen tao din, achaina chu heu nangin amen tin lang, maicham na. Tao te. Yes, Pakai, tuni nikho hin. Ka focus te, ka china pa ka ni so pa ni. He Pa, ka ma la tao te ka te ni ko Pa. Mi jouse chunga ama ama pa ma Pakai ka keu te. Pakai ka pa. Tuni nikho hin, Achi pha lou le kisukha thei na chung chung kichung pha in lang. Pathen lungthim phalou jeh chun, O Pakai, aphalou nangma dan kitoh lou, ngolna dan kitoh lou, abol lou lungthim um tah a jong le chom bolsah ta dingin na koma ka tao e. Hatchungnung hingjing kahinna ka Pau Pathen. Tuni chan geiya tohset toh louva, boina soh louva, duty a eipuihoi uva Pathen nangma nahi jeh in hinga kipa thu kahin sei u ahi. Pakai, tuni jong duty kache ding ahi. Nangma lhagao vin neipanpi uvin lang, boina le hahsatna te ho toh neichom kei uvin lang, jonna toh kilhon in duty chai thei dingin neipanpi uvin tin hin katao u ahi. Pakai, tuni hin o, nachate lhasam hijongle veng, Pentecost Day phat chomcha mang thei a, Lhagao Theng natoh ho geldoh thei a neikoi jeh uvin kipa thu kahin sei u ahi. Pakai, tuni hin nachate in kanei khamkham u kahin sep khom uvin. Hiche kasep khom u sum hi, Pakai, Buddhism ho lah a natong lentah soh theina dingin, Pakai, nangman hiche sum hi nasuhtheng a phatthei naboh ding thu kahin lhan u ahi. Chuteng le ahin tua nachate ho, Pakai, nangma phattheina neichan un lang, leiset hinkho kanei lai uva hi, Pakai, nanga dinga lhandoh jing thei le genthei hahsa kithopi jing thei dingin, nangman sum le pai hihen lang, damtheina lam hihen lang, ipi hijongle naphattheina neipi jing tauvin tia hijeh a chu eihuhhing Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina henga katao u ahi. Amen. Jingkah pha bon. Amen. Maicham kit kichai tai. Thank you, sir. Thank you. Tuhin maicham kit kichai tai. Kakipah uve. Ave jouse Pathen phatthei boh tahen.